Bueno, aquí está cómo puedes hacer audios para tus portadas, siempre y cuando la idea es nada más con fines educativos, sin fines de lucro, nada más es para tareas y trabajos. Entonces, vamos a ir a Google y vamos a conseguir un programa que sea Audacity. Aquí simplemente bajamos Audacity, bajamos la versión para Windows y aquí está para Windows, Mac o Linux. Escogemos el instalador de Windows, se descarga, lo abrimos, escogemos un idioma, le damos que sí, lo instalamos, lo ejecutamos, aceptamos. Ahora, Audacity es muy versátil porque no solamente puede reproducir, sino puede grabar y editar desde casi cualquier fuente. Por ejemplo, digamos que queremos copiar música de un video. Digamos que yo quiero música de piano. Música de piano. ¿Sí? Por ejemplo, esta música de piano. Ok. Ahora, hay músicas de piano que tú puedes descargar. Simplemente le ponemos libres de copia, libre de derechos, no copyright. Ok, puedes descargarlo por aquí o simplemente, como a mí me gusta más, es así. Aquí en Audacity tenemos nuestra interfaz. Esta sección es para tu interfaz de audio, tu controlador. Aquí está tu interfaz y tus canales. Tu interfaz de grabación, los canales en los que vas a grabar y la reproducción. Entonces, aquí tenemos tres. La que vamos a usar para grabar va a ser esta. WASAPI, que básicamente significa que lo que oyes es lo que es en Windows. Y escogemos, en vez del micrófono, escogemos las bocinas. ¿Sí? Entonces, y le picamos en grabar. Entonces, cuando nosotros le piquemos a reproducir, va a grabar lo que se reproduce y lo que tú oyes a través de las bocinas. Observa. Ah, espérate, es que traigo la televisión. Entonces, aquí funciona un poco diferente. Vamos a escoger no las bocinas de la computadora, sino las bocinas de la televisión. En el caso, si solamente tienes laptop y una pantalla, no una televisión, escoges las bocinas. Ahí va otra vez. Grabamos y reproducimos. Y se va a ver. Ahí está. ¿Sí? Entonces, grabas lo que necesitas y cuando terminas simplemente paras la grabación. ¿Sí? Entonces, paro la grabación, paro aquí y ya tengo mi pista de audio. Selecciono aquí
borro con delete para cortar esta parte y para cortar esta parte, pum, y lo guardo todo. Asegúrate de no tener nada seleccionado. Antes de hacer esto, exportamos como WAV. Intro, guardar, aceptar y nos vamos a Shotcut. ¿Te acuerdas de este proyecto? Bueno, vamos a ponerle música de intro. Entonces, abrimos el archivo en nuestro escritorio y escogemos el que dice intro WAV. Movemos esto, quítate. Aquí está el intro. Ok, y lo colocamos. Pum. Y ahí está. Observa. ¿Ves? ¿Ves? Es muy fácil. No solamente puedes grabar canciones, puedes grabar efectos de sonido. Todo lo que tengas aquí en YouTube. Nada más lo buscas. Tienes aquí Audacity listo. Pones grabar, reproduces el video hasta donde tú quieras. Terminas la grabación, haces cortes, seleccionas esto, por ejemplo. Lo quieres cortar, archivo nuevo, lo pegas y lo guardas como WAV o como MP3. Y ahí tienes tu colección de efectos de sonido o tu colección de canciones. Es todo. Si tienes más dudas, deja un mensaje en los comentarios y trataré de hacer más videos así. Hasta mañana.